Jadi kalau kita mau ambil kesimpulan, ciri orang dicintai oleh Allah itu adalah orang yang dijaga dari keburukan. Justru sebaliknya, diberikan menurut orang mah kemudahan untuk melakukan kebaikan. Begitu, Pak. Ibu bentarnya, saya barusan menyampaikan begini. Ya, Pak. Maka di bab ini kan bab mujahadah. Mujahadah teh bersungguh-sungguh berjuang. Begini saya sampaikan, ya, melakukan kebaikan itu butuh perjuangan yang luar biasa. Jangankan orang yang awam yang baru saja diajar, anu made urang we, insya Allah saya yakin pasti bapak di sini pasti punya keyakinan dalam diri bahwa sholat itu sudah merupakan satu kemestian bagi kita kan, dan insya Allah tidak pernah kita akan tinggalkan. Ya, betulnya. Jadi keyakinan kita. Tapi meskipun begitu kan, hiji mangsa mah aya kita rada laleina, ada tidak? Tuh kan? Dingkengkena ada kan seperti itu. Tingali matakna butuh perjuangan teh seperti itu. Ada kan? Nya komode nu mengawali panoloba nama kitu ke dina Ramadan teh tadi teh awal musim tadi Ramadan datang musim semi. Pan loba begitu beres Ramadan musim gugur baralik deui. Ya kan? Ke habitatnya. Iya deui. Weh kan seperti itu. Karena berat. Ini mujahadah teh. Tadi makanya maaf, saya kemarin menyampaikan begini, tadi bukan kemarin. Apa hal yang sekiranya akan menjadikan motivasi kepada kita baik untuk melakukan kebaikan atau mencegahkan diri dari keburukan? Apa di antaranya? Kembali lagi coba motivasi diri lagi dengan apa? Apa yang Allah berikan, Allah sediakan bagi kita. Apanan tugas Nabi itu salah satu di antaranya basyiron wa nadhiron. Nabi itu menjadi apa? Basyiron, pemberi kabar gembira. Satu lagi menjadi nadhiron. Apa? Pemberi peringatan. Begitu kan? Nabi itu tugasnya seperti itu, memberi berita gembira kepada siapa? Kepada yang kita ya. Nabi memberikan berita gembira kepada siapa? Kepada orang yang beriman, yang mau mentaati Allah dan Rasulnya. Diberitakan berita gembira. Tah anu mengikuti Nabi jeung Rasulna Nabi dan mengikuti mentaati Allah. Begini tah berita gembiranya. Dibeberkan biar menjadi motivasi. Kemudian nadhiron menjadi peringatan, memberikan peringatan kepada siapa? Kepada orang yang ingkar, yang tidak mau beriman kepadanya. Awas, tidak mau beriman, neraka bagiannya. Jadi keyakinan terhadap surga dan neraka itu bagi kita harus menjadi keniscayaan di dalam diri. Untuk apa? Salah satunya untuk memotivasi kepada kita melakukan kebaikan atau menghindarkan diri dari keburukan, Pak. Dalam untuk yakin karena akhirat mah cilaka jami sadayana. Ya, makanya keyakinan terhadap akhirat ini merupakan salah satu di antara poin yang utama rukun iman. Maka maafnya sedikit. Maka kita akan heran, Pak, anu terjadi sekarang justru anu korupnya instansi lembaga yang korup teh justru ayana teh di Departemen Agama. Kan teu kaharti itu. Nya, kan kuduna kan mereka lebih tahu meureun tentang akhirat dan yang lainnya. Tapi justru lebih korup. Aya naon nu terjadi? Bahkan ada slogan begini, jangan berbicara surga dan neraka, kami lebih tahu. Jangan berbicara tobat, kami lebih aya nepikeun ka kitu. Ya. Tah anu kitu teh kade punten. Kalau saya gambarkan, kade buatin kitu teh ciri-ciri ilmu nu teu manfaat. Pan ilmu teh aya anu manfaat, aya nu teu manfaat. Apa sok ngadoa urang teh? Coba minta doa ilmu manfaat nu kumaha? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Anu tidak bermanfaat, kita berlindung kepada Allah dari yang tidak bermanfaat. Kumaha doana? Cing-cirining ya kan, jarang peki mah teu apal ya kan. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min du'ain la yustajabu. Tah doana teh. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu satu dari ilmu yang tidak bermanfaat. Loba ilmu teh tapi teu manfaat.
hanya sekedar mengisi apa di otak saja, tapi aplikasinya tidak ada. Ini yang ngeri sekarang terjadi teh Pak. Kemarin yang terakhir kita lihat ya, yang pengurus pondok pesantren ya, yang mencabuli anaknya berapa orang santrinya. Maaf, maksudnya maksud ya kita juga makanya berlindung kepada Allah teh. Apa dia teh mungkin tahu kan bagaimana dosanya melakukan perbuatan seperti itu. Jangankan kaitan dengan naon agama kan, keyakinan, secara moral moralitas secara manusiawi kudu dalil gitu kan, sudah memandang buruk Pan seperti itu, ya kan? Tapi kenapa terjadi seperti itunya? Ya jangan-jangan tadi teh ilmunya hanya sekedar makanya kemarin saya membahas tentang ilmu ini Pak. Puncak dari ketinggian ilmu itu apa? Timbul rasa takut yang kuat di dalam diri, semakin bertambah ketakwaan di dalam diri seseorang. Lain sabalikna beki gede beki luhur ilmu teh semakin semakin ngabobodo jalma anu gitu kan, seperti itu Pak yang terjadi. Nauzubillah. Sekarang yang terjadi kan seperti itu Pak ya. Tak ayeuna teh mata simkuring pungna pakuran. Jadi seolah-olah kumahanya antara teori sareng praktek di urang teh teu sinkron gitu Pak ya. Kan seharusnya dia semakin tahu ilmu agama itu semakin merendahkan diri di hadapan Allah, semakin lebih takut lagi terhadap ya kan segalanya, karena dia lebih tahu. Hari ieu mah justru aneh, semakin luhur ilmu agama teh gelarna ge geus nepikeun ka profesor, ari kesimpulan semua agama benar. Kan teu kaharti Pak sakurang. Terus kieu salat mah cenah itu mah amalan lahiriah. Yang penting ya cek simkuring ya tuh erek-erek itu mah tuh kudu jadi profesor tuh ya kan, capek-capek sekolah ya kan, enggak sih kan begitu ya. Kesimpulan gitu erek kumaha Pak ya, bukan begitu. Diajar agama mah ya teu loba dalil tapi prakteknya yang paling iya. Makanya maafnya kusimkuring kamari diterangkeun geunahna diajar geus kolot teh bedana jeung budak teh gitu. Ari keur budak mah diajar teh loba hafalan minuhan otak, tapi prakteknya kadang tidak ada. Saya tuh punya murid hafalan Quran loba ya kan, segala rupa, tapi dina salat hararese komo tahajud mah kitu nah hese ada keur meujana geunah sare. Ari kolot mah kan teu loba dalil, tapi praktekna mah insyaallah tahajud unggal poe nah dalilir wae geus lirir teu bisa sare gitu kan. Geus lilir kan teu bisa sare daripada ngahulang salat tahajud gitu. Budak ngora dibahas tentang kematian, tah ieu dalilna, ieu ayatna, ieu hadisna dihafalkeun, tapi praktekna hese tara. Ari kolot mah insyaallah teu loba dalil bab tentang maut jol gulut tuh kemaraut. Jadi ada yang mana gitu kan, seperti itu. Punten Bu, jadi diajar agama mah bukan maaf ya punten, saya sampaikan ini, saya kan di sini menyampaikan belum tentu gitu kan saya ini lebih mulia daripada Anda sekalian, karena ustadzah bisa jadi tataran teori ada, saya praktek nama penting ibu-ibu dan bapak-bapak sudah mendahului ya. Da abdi mah yakin saya menyampaikan, saya tidak merasa saya lebih tinggi ilmu, tidak ya kan. Da bisa jadi ibu-ibu jeung bapak-bapak dibandingkan jeung ustad pasti luhur keneh. Heeh. Tuh ya kan dari segi ilmu, tapi kan maaf Pak ya. Punten dari segi pengalaman bajinya dan yang lainnya. Maaf, bisa jadi nih orang tua nih udah senior, membina rumah tangga sudah lama dan yang lainnya, hidup rukun dengan dia ante. Ya. Akhirnya saya harus menyampaikan misalkan seperti itu, sebenarnya mah itu tidak berat ya kan. Kan saya mah begitulah tentang Islam mengajarkan Pan, lamun Pak Haji prinsip lagi itu karek kamari. Saya rumah tangga dengan istri yang pertama tuh baru berapa tahun ya, 2008 ya. Yang pertama teh Pak, istri saya ke satu ada karek hiji artinya kok narungwan bapak-bapak narungwan hari hiji deh ira gitu kan, ente Pak ada karek hiji ya kan, seperti itu. Cuman berapa dari 2000 berapa tadi 2008
Karena berapa ya kan sepertinya dibandingkan dengan ibu bapak yang sudah malang melintang dalam urusan apa rumah tangga luar biasa, yang sudah apa merasakan apa tuh tinggali asam garam terus naon deui ya kan sagala rupa kan asam garam ya kan cuka nu rereui asem ya kan jeung mahoni nu pahit jeung sajabina kan ya itu kan luar biasa cing ibu pahit peureurna ya kan coba pahit coba peur deui kan begitu kan sagala rupa bisa jadi maaf tatanan praktek mah Anda semua sudah merasakan. Maaf Pak ya ini begini saya sampaikan tentang bagaimana bab sabar. Saya menyampaikan berdasarkan literasi yang saya baca. Pan praktekna mah jamaah Pak. Datang ke saya, Ustaz. Apa yang disampaikan ke Pak Ustaz itu saya rasakan begitu. Emang kumaha gitu Bu? Iya. Anu dicaritakeun ku Ustaz teh pas pisan sareng abdi. Nah seperti itu Pak. Ya. Diberikan ujian begini. Pan urang mah teu mengalami loh. Matak puntennya Ustaz bisi Ustaz nyampaikan atau siapapun sanes Ustaz saya mewakili Ustaz yang lain nyampaikan heug misalkan kena sama ibu jeung bapak awas eueuh pesanan Ustaz mah kade ya da Ustaz mah tara narima pesanan. Saya paling tidak suka kalau pengajian aya pesanan. Aya bapak-bapak di ditu pesen Ustaz punten can sakedik pangbahaskeun tentang wanita soleha. Manehna keur nemak pamajikanana eta teh melalui media urang gitu. Tapi masa tara dilayana coba mereh henteu ya kan ya mereh henteu urang nu dieuna meureun cek pemajikanna teh berarti seueusna mentara sim geuring lamun kitu ngahaja ngabahas teh lain bagaimana kuduna wanita solehah lain tapi bagaimana sikap laki-laki terhadap perempuan seharusnya ya kan dibalikeun jeung mantanna teh jong ngahuleung gitu kan kuduna seperti itu kan matak tong pesen ka Ustaz nya seperti itu tak kamari nerangkeun tentang bagaimana seharusnya bapak-bapak bersikap kepada ibu-ibu teu aya pesanan Pak sim geuring mah ya kan nya teu aya pesanan ya punya ya kan teu aya sabalikna keur ibu ya hawe deui Pak. Jadi yang akan saya terangkan begini, dengan Ramadan insyaallah kita dapat rasakannya kesempatan melakukan kebaikan tehnya begitu mudah. Celah-celah kemaksiatan kita bisa apa? Mencegah diri dari itu. Mudah-mudahan itu kesempatan bagi kita untuk meraih naon ya. Geus kudu ngeusan ieu mah ya jam sakieu teh. Ieu teh judul urang teh. Nah, meraih apa? Kecintaan Allah bagi kita. Sehingga mudah-mudahan gitu maksudnya teh efek setelah Ramadan itu karena kita sudah dicintai oleh Allah ya insya Allah mata terjaga, telinga terjaga, tangan terjaga, kaki gitu maksudnya Pak. Maaf ibu-ibu pulang dari sini kira-kira muntah hujannya imanya ya udah imah hujannya muntah hujan cerita tadi pun cerah Pak. Ibu-ibu lamun pulang dari sini terus nongkrong di Tugu bisa tidak? Tugu teh kabelah ditu nya ya belah itu ya bisa henteu? Nya ibu betul bisa tidak? Bisa. Kenapa tidak? Ibu masih insya Allah payu lah aki wae mah gitu kan misalkan sanes gitu maksud saya akan gambarkan atanapi bapak-bapak sabalikna apa ibu-ibu teh kitu hungkul di dieu teh da kamari dibahas bab eta teh langsung kan ngari teh tah kitu geuningan begitu. Punten Pak, bisa tidak kita pulang dari sini langsung ke alun-alun langsung kayak bisa tidak? Bisa. Kenapa hanya? Bisa, kenapa tidak? Ya kan? Awak sehat kene, jag-jag kene, insya Allah merenya payu kene, begitu. Tapi bukan langkah itu yang kita tempuh. Ya. Bukan langkah itu yang kita tempuh. Dan dikersakan kurang tadi, ibu-ibu kan tidak bisa. Tadi teka bayang naon seperti itu, tidak mau ibu teh sieun teh mah naon teh tah eta teh kade. Mudah-mudahan itu penjagaan dari Allah, bukan itu jalan kita gitu. Lain teu bisa. Tetangga hajatan aya dangdut
joget, aya nu jogedan, ibu-ibu bisa tidak? Bisa. Kenapa tidak? Nya, nu lain ngebor, urang ngecor, ya kan, nu lain ragaji, urang kampak, kumaha bisa? Ya. Tapi bukan itu jalan kita, tidak akan tempuhnya. Nah, coba aya naon kira-kira na? Aya naon we kira-kira? Kenapa tidak bisa? Tidak jadi teu naek ka dieu teh? Nah, naon teh? Satu, malu. Kan ieu teh iman ieu teh. Nya. Makanya hebat al-haya'u minal iman. Malu itu sebagian dari iman. Da bapak-bapak ge saya yakin bisa atuh. Modekos gitu kan, joget gitu, nyawer gitu. Tapi bukan itu jalan yang akan ditempuh, Pak. Bu, tingali. Ya hadisnya hebat ya. Tinggal. Semua manusia itu sudah punya kapling. Di surga punya, di neraka punya. Tah nanti orang masuk ke surga itu, Pak, ditembongkeun kaplingna di neraka. Ye, kamu teh tu aya kapling di neraka teh. Cuman kamu tidak ambil gitu. Kamu memilih kapling di surga, itu diisi ku batur. Tangke orang masuk ke dalam neraka, sebelum masuk ke dalam neraka ge kita ditembongkeun surgana, Pak. Tadi mah orang ahli surga ditembongkeun neraka. Tuh maneh teh lamun teu soleh mah ka neraka geus aya tulisanna. Karena kamu tidak ambil jalur itu, kamu mah jalur bener surgaeun begitu. Akhirnya itu diisi orang lain. Maka orang-orang itu mengatakan alhamdulillahilladzi adhaba annal hazan. Ya Allah, segala puji bagimu ya yang telah menghilangkan rasa takut. Aduh lamun di ditu bisa kumaha gitu. Tapi ketika ke ahli neraka, Allah tembongkeun. Ku Allah ditembongkeun. Tuh kamu teh sebenarnya di surga teh geus boga kapling teh. Cuman teu diambil ku kamu kaplingna. Da banjir, ya kan, sanes gitu kan, kamu tidak ambil kaplingnya, justru yang kamu ambil itu nanti tak aya bagian ke kamu. Tah tinggal Pak, keur ngame babari dikaplingkeun kieu teh, ya kan? Jadi manusia itu punya dua potensi, baik dan buruknya semua ada dalam diri manusia, tergantung mana yang dia akan, dan Allah mudahkan semuanya. Pan sok aya dina sok dibaca ku urang kan, kumaha? Pasanu yassiruhu nu hiji mah lil yusro, nu hiji deui mah pasanu yassiruhu lil usro. Orang dimudahkan kepada kebaikan, orang juga dimudahkan kepada keburukan. Ngan ke dina hadisna kieu, kapling ka surga mah diparengkeun kitu, mun bahasa urang mah. Dihiasina dengan hal-hal yang tidak mengenakan, sering bertabrakan dengan hawa nafsu. Itu ai pinarakaeun mah justru dihiasi dengan yang sesuai dengan kehendak keinginan nafsu begitu, Pak. Tah di dieu tadi teh judul urang teh pan dina bab teh bab mujahadah teh berjuang artinya teh nya berjuang, Pak, seperti itu. Semua orang juga berjuang dalam ari zaman nu maling berjuang teu. Nah, arapal geuning, ya kan? Berjuangnya kumaha contona? Tuh luak liuk. Teh kan perjuangan luak liuk teh. Terus naik sore ibunya, ibu ini apalannya, tahapan teh, gitu kan? Cari waktu yang ini, kan begitu? Nya, cari waktu yang ini sama tingali baturnya karena kamaksiatan berjuang, maaf. Ari anu eta maksiat itu begitu ya berjuang tuh karena kemaksiatan sama berjuang ya. Tapi ngaluarkeun harta atuh nepikeun ka 80 juta nya sapoe semalam kan perjuangan eta teh. Urang mah 80 juta teh fisabilillah gitu. Iya mah Pi, kan seperti itu. Sama dia juga mengeluarkan, menggelontorkan tuh. Ngan diparengkeun, ai ka dieu mah 80 juta teh asa telebar gitu, diparengkeun teh. Ari kana infak sedekah mah, eta teh gitu.
aya lebaran kene nya. Tak eta Bu, tah mata mudah-mudahan kita nih ya. Hebat hadis teh kade nitip teh. Innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amal itu akan dinilai di sisi Allah di akhir kehidupan kita. Matakna kumaha maksudna teh di akhir teh? Mun terus aja dalam kebaikan sampai menemukan titik akhirna dalam kebaikan gitu. Itu Pak. Tak orang melakukan kemaksiatan harus waspada naon bisi ketika kemaksiatan dilakukan itulah akhir kehidupannya dan itu yang akan menentukannya. Itu Pak. Mata kumaha mun istiqomah we urang dalam kebaikan terus. Wa'budullaha wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Beribadahlah kamu kepada Tuhanmu sampai menemui ajalmu. Tong bosen. Tong aya asa kieu. Ustaz aya ibu diajar cenah nepikeun ka iraha. Eueuh batasan waktu diajar agama mah. Nya. Ya kan anu aya jenjang mah dina eta ieu mah dina umum. S1 4 tahun. S2 tambah 2 tahun, 6 tahun. Kalau dia ingin doktor berarti tambah 2 tahun. Ya anak-anak normalna 8 tahun. Erek jadi profesor misalkan dia penelitiannya taruh we 10 tahun profesor. Tah anu pangajian mah di dieu eueuh waktuna. Ibu tos sabaraha tahun pengajian? Nya Ustaz kurang lebih aya karena sekitar 25 tahun. Geus pajurawat dah ieu na ge. Naon ngaranna teh gelarna ge eta mah geus hese nyebutkeunana ge. Urang mah eueuh da batasannya sampai meninggal dunia. Begitu tabu ya. Sampai kita menutup usia kita. Nah mudah-mudahan lah ya. Momentum Ramadan itu memberikan kepada kita apa? Spirit untuk lebih apa lagi? Semangat lagi meraih eta meraih surga, ya kan? Meraih kecintaan Allah. Agar ketika Allah sudah mencintai kita, Allah akan menjaga diri kita. Bagja beki kolote beki hade, masya Allah, ya kan? Ya, justru eka pengajian rajin, kanu maksiat mah tara. Sabab, lain sabab geus kolot lain, sabab geus kolot lain, sabab dijaga. Nah, sabab geus kolot sih betul kadet. Iya bagus teu karone gejam sakieu ya begitu kan. Lain jadi urang teh maksiat lain pada eureun da aki lamun ngorakeun gitu lain. Tapi Allah yang menjaganya. Gitu. Ya. Ibu-ibu teh lain teu bisa cek abdi joget di ditu lain teu bisa tapi lain tempatna. Tapi sok hareupeun salaki mah. Da teu naon atuh. Tinggal ditepak ya kan. Ya kan punten misalna kitu tah. Heuh. Tari naon di Arab mah aya tari itu teh cenah kan? Tah, tari ieu. Kan salakina teh jauh lieur ningali kitu teh, ya kan? Jauh lieur dari Arab mah pan kitu, ieu mah pan kitu, ya kan? Tapi teh punten, da bapak-bapak kan seperti itu nya banyak ya ante kan? Ya. Tangan kabatur mah tangan teh dijaga, alimnya luar biasa. Ka pamajikan mah teu meunang kitu. Tidak boleh jumawa ka pamajikan cicing, pamajikanna di naon di rangkul teh. Cicing teu meunang salaki ka itu, ya kan? Sok justru. Da teu naon atuh. Ya. Mohon cik Ustad oge, Indiaan atuh. Nahanya nyaritakeun kieu kanu geus karolo teh kitu cenah. Kan pada teu naon. Ai Rasulullah teh suka mandi bersama istrinya ya. Maimunah teh mandi bersama. Itu teh menambah keharmonisan keluarga, ya kan? Sok silih simbeuh ku kadeudeut teh ya kan? Silih emrat ku kanya. Sok hiji mangsa mah ya kan? Sok Mama ku bapa di Banjur kan seperti itu. Astagfirullahaladzim. Ku cai ngagolak cenah kan.
sih gitu. Wajib juga ya sok ka mana karep wae. Ucai ngagolak atuh jadi molotok ieu teh. Ya geus kolot ya kan. Sok ka mana wae ya kan. Aya mesra kucai ngagolak aduh. Langsung harita keneh. Ya kan. Tah sare punten eta teh kan begitu da urang teh praktekeun eta teh nya. Nya karena buat ting tarara keneh teu naon sok seperti itu. Ya kan? Mandi bersama seperti itu sok. Ya ante silih ieu naon ngaranna teh? Silih kosokan. Sok. Banjur ku cahaneut gitu kan. Ngame muruluk ieu na buluna da ieu naon ngaranna teh? Supaji mah aya wae ya kan. Atuh ngan bedana kitu ai keur anyar panganten mah rada lila begitu. Nah geus kolot mah tong lila teuing naon. Bisi garari kok asup angin. Ayo dikorokan ku incu ya kan. Ngabarubakeun batur ya kan. Punten artina ya. Da Islam mah geus aya Pak dari skop yang paling besar sampai skop kecil termasuk keluarga kan. Seperti itu. Ibu lamitnya serina make formalin gitu kan. Tah lamun ibu rada batuk-batuk eta mah make tawas da ayeuna teh aya diganti ku tawas ya. Tah gitu tah Bu ya. Mudah-mudahan sekali lagi momentum Ramadan itu gitu kan memberikan kepada kita apa? Spirit, semangat untuk meraih apa? Kecintaan Allah. Agar ketika Allah sudah mencintai kita, dijauhkan kita dari segala kemaksiatan. Punten Pak, lamun bade ngukur diri mah punten jujur. Loba keneh pidorakaeun nya ti dimangpi surgaeun mah. Kalau bukan karena karunia yang Allah berikan kepada kita, kita termasuk di antara orang-orang yang dijaga oleh Allah. Geus ibu can beres-bereskeun ya dinya tos heula sakitu nya. Ada kabayang gitu kan kucipana zadi nya Bu, begitu kan. Haji bibitina ya begitu. Pak Haji bibitina tah gara-gara karunya makana geus sia tuh si ibu. Ya Bang geus rada ieu kucipana marolok meureun atuh. Kulitna jeung daki. Jadi lain ukur daki jeung kulitna teu kelupas teh begitu. Tos heula sakitu lah ya. Mudah-mudahan sekali lagi sing sarehat sadayananya mudah-mudahan menghadapi Ramadan diberikan kesehatan, kesempatan dan sekali lagi mudah-mudahan lebih memperkuat iman kita, memperbanyak amal soleh kita dan mudah-mudahan sekali lagi ini menjadi celah bagi kita mendapatkan kecintaan Allah kepada kita.